Ia, taeao manuia lau Susuga Tavai, ia aemaise foi le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu po o fea lava o maua mai ai le ta polokalame i Niu Sila nei, ia ma Tuasiia o Kelope, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, ia e viia le Atua i lenei taeao ina louloua, ia a o aga ia o le siosiomaga paia o le Alii, ia e faatalofa atu ai i le paia foi ma le mamalu o si o tatou atunuu, ma ma tinā matutua, le aufaigaluega totofi a le Atua, ia aemaise le loaloa o Samoa, paia ma sa ma faiga, ia o le a faataalolo ae faatalofa atu i lenei taeao i le tatou polokalame Tavai. Malo, malo faafetai tele lau Afioga i le Konesula mo le faaavanoa mai foi o le taimi i le ta polokalame i lenei taeao moni a au, ua sui mai foi le tau i lenei vaitaimi o le savaliga ua ta atu i ai o le 2026. Ia ae faanonomanu lava i le alofa o le Atua, maua lou soifua laulelei, ia faapena foi le soifua laulelei o le atunuu ma le matou ola faaauau ai foi le tatou folauga o lo o fai nei. Malie lava Tavai. Ioe. Malo. E a foi, se i muamua ona ta talanoa o galuega faavaitaimi foi lele o lo o i ai liaison officer o lo o gafa ia, ma le vaaia o le tele o vaega. Ou te iloa pe a sao lau tau matau atu, o lo o faamautu le South Island, ae o le toatele o tatou tagata faigaluega foi lea faavaitaimi o le i inei i le North Island. E a, o i ai se tapenaga a le Malo e tatau ona i ai se isi liaison officer e tatau ona auai mai? Ia, faafetai lava Tavai i lenei mataupu taua o se polokalame ma se feagaiga a Samoa ma Niu Sila i polokalame lava lenei o le galuega faavaitaimi o nai o tatou tagata. Male. Ia, e tele foi faafitauli e feagai ma i latou pe a malaga mai. Ia, a o le vavamamao o faatoaga ma tulaga faapena. I le taimi lenei, o lo o vaai atu nei e le Komesina o Fefaatauaiga. Okay. Ia, faatasi ai ma le alii ofisa, le liaison officer o lo o i lalo o South Island. Ia, a tutupu la ni mea, aemaise lava faalavelave faafuasei ma ni mea e tutupu mai, ia e fiu e tau fai ni auala foi ia e vave ai ona fesootai ma feiloai. Male. Ia, a peitai la lea ua tofia nei e le tatou Malo se tasi e malaga faapitoa mai lava mo i nei i le North Island e faamautu la i Napier, e latalata i faafoaga i ina na e tele ai ia ia tatou galuega faavaitaimi. Ia, o le a foia ai nisi o faafitauli o le a laka ai foi faatoaga po o a mea tutupu, ia o faigofie fesootaiga ma tulaga faapena, ona e fai si mamao mai i Aukilani ia ma le South Island, o lo o i ai a tatou alii ofisa. Ia, Tavai, o le faamoemoe lava ia ina ia tapue ma ia faigofie ai fesootaiga aemaise ni faafitauli e tulai mai. Pei lava ona ta polokalame i vaiaso uma o le tatou galulue faatasi i ia tulaga uma, e le gata i e malaga mai, ia a o tatou aiga foi nei ina ia tatou savavali lava e tusa ai ma le Tulafono ma feagaiga ua faia, ina ia foia ai ni faafitauli. Ia foi vaitau ua faasolo atu i le tau malulu, ia ua tele foi na foi isi e na galulue nei sama ma le 7 masina ua tuanai. Ia o lo o agai mai lava nisi o galuega e fuafua foi i faatoaga aua le tapenaina i le taimi o le tau malulu. Ia, ae o le faafetai maua nei avanoa e maua ai pea le fesoasoani i nai o tatou aiga i Samoa. Ia, aemaise le ia si o tatou atunuu. O le tatalo lava ia Tavai i ta polokalame tatou galulue faatasi. O lea ua faafaigofie ia o le a i ai se isi e faamautu i nei Napier ma Hastings ma le North Island, ia e feagai ma le galuega faavaitaimi, aemaise o le paia ma le mamalu o le atunuu e malaga mai, Tavai. Malo, malo, faafetai. E i ai le vaega taua na e saunoa i le isi taeao, ou te iloa sa fia malamalama atili ai foi nisi foi lele. O taimi ia e mafai ona avanoa ai latou nei lea e malaga mai i galuega faavaitaimi, po o le weekend o lau malolo galuega, o lea e maua avanoa e o ai nai aiga, ae pei lava ou te iloa lau tau faalogologo i lau faamalamalamaga e manaia tele. A i ai ni mea e tupu mai i le taimi o lea e omai ai tamaiti, ia po o latou foi o lea e galuega faavaitaimi foi lea i le tua o aiga, E e i ai lava la aiaiga i le taimi o la e aumai i tua, ma le taimi o la e faigaluega ai foi lele, aemaise lava mo faalavelave e ono tupu mai aua e le tau, e le tau masina tagata ma le finagalo o le Atua i le mea e tupu i lea taimi ma lea taimi, a. Ia, e sao lelei Tavaai lau saunoaga. Ia, manatua foi e taimi o le weekend ma taimi malolo, ia, o le aiatatau lava lea a le tagata, ia aemaise foi i aiga e o atu e tau, tau e talosaga mo nai aiga o nai aufaigaluega e mafuta ai. Ae peitai, ia, e limataitaiina ai i Tulafono e le gata i kamupani a o feagaiga o saini. Aua ua tupu mai la ni faafitauli Tavaai, ia, e aafia ai ia le aufaigaluega e malaga mai, ia, e faafeagai ma le tatou Malo, ia, pei la o alii ofisa ia ma le tatou ofisa, ni faafitauli e tu mai. E le faapea la e maua lou aiatatau e te alu ai, na alu lava lea soona fai ai lava ma tulaga faapena. Ma tulai mai ni faafitauli e ono lamatia ai, e le gata i le Tulafono, ia, a o ni faalavelave e tutupu mai. O le ala lea ka tuualalo pea i le tatou atunuu i le ta polokalame, ia tautuana, afai ua maua le avanoa e mafuta ai ma omai i tua, ia tautuana i tatou galulue faatasi ina ia puipuia ai ni faalavelave ma ni solitulafono e tutupu mai ia tatou i tagata. Ia, e alofa foi o la e tapuai mai taitoalua ma aiga ma tulaga faapena. Ia, ae aliae mai ni faalavelave o nisi lava o faalavelave ua aafia ai le soifua. Ia, a o le faamoemoe lava ia o le galulue faatasi e le gata i aiga. Afai ae ua maua le avanoa e malaga mai ai i tua, ia tautuana e ave pea i ai le tuualalo ma tulaga faapena mo le saogalemu, ina ia tau lau o le faamoemoe pei ona malaga mai ai o tatou tagata Tavae. Malo faafetai mo le atunuu ma le faafofoga mai i lenei taimi o le taeao. O le a maea ona avatu foi lea o le telefoni a le Afioga i le Konesula ma lona ofisa e valaau ifo i ai e faamalamalama nisi o vaega fia malamalama atili ai le atunuu. E lava lelei lava le taimi ona e fai si puupuu o le tatou taimi i luga o le tatou polokalame. Radio Samoa pei ona ia Sululu vaiaso taitasi. Sa ta talanoa i le vaiaso lea na tea atu nei i le tatou container talo foi lea mai le Malo i Samoa. Maua lea e tele lava le tatou talo na alu i le Aso Toonai, a o lo o totoe pea. Ia ou te iloa po o le Aso Toonai nei, a faamolemole Afemata le faamoemoe toe. Ioe, faafetai lava Kavai. O le se tulaga fiafia ma le agaga faafetai i le atunuu i le Aso Toonai i le taupati atu e faatau le talo. O le manaia ia o le o le Aso Toonai i le tumutumu atu o le tatou atunuu. Talo manaia, aua o le mea lava le lelei le frozen talo lenei, ia e te alu atu lava faatau mai tu i lau pusa aisa e faasolosolo ai. E le popole i para ma tulaga faapena. Peitai la o lo o totoe le talo, o le Aso Toonai nei foi e toe faatau ai le tatou container o lo o i ai. E talo atu ai i le tatou atunuu, ia masalo po o le Aso Toonai mulimuli lenei, ua tele lava le talo ua alu tavai i le matagofie o le Aso Toonai i le tumutumu atu o le atunuu. Ia, ae lagona ai le agaga faafetai i le lagolago foi i le faamoemoe o aufaifaatoaga i si o tatou atunuu aemaise le Malo, ia, o tauala mai ai lenei container e maua ai le fesoasoani i Samoa tavai. Malo, malo faafetai. Le atunuu o le Aso Toonai aua ne i galo, o le a toe faatauina atu ai le tatou talo o lo o totoe, le o toe tele se talo o lo o totoe. Ia, o le vaega lena, aua o le tasi lea vaega o lo o faamanatu foi e le ta polokalame lau Afioga i le Konesula. Ia, o le alofa i oloa foi ia mai Samoa. Ah, Malie lava. E tulaga lena, e taalogo pea faamasefau i tulaga faapena. O le talo foi lea mai Fiti e a lele o le matua susu o le talo, o le talo lea aumai nei i le container, o le matua manaia o le talo mai si o tatou atunuu i Tavai. Ia, sa lelei. Lelei, le isi vaega sa ta talanoa masani tatou nei, o le ia, faaletonu mai le ia, lelei, o le mea lena e tupu i Aso Timu ma le malulu, faaletonu atu mai le tatou telefoni. Ae faafetai o lea ua toe faatasi mai le Afioga i le Konesula mo le faaauauina o le tatou polokalame o lenei taeao. Ou te iloa o le tusi lea sa ta talanoa i le vaiaso na tea atu nei lau Afioga Afemata Ia, lea ua tapena ua tau lalata mai le aso e launch ai le tusi lea a le Fagasa. Ah. Ia, e sao lelei Tavai. O le Aso Toonai nei 10 i le taeao, ia e faalauiloa ai le tusi taua lenei. O le tusi lenei lea o le a faaaoga e faiaoga ma aoga e tusa ai ma le ma le tatou gagana Samoa i totonu o aoga i Samoa ma Niu Sila ma so o se atunuu lava o lo o aoao ai le gagana a si o tatou atunuu e limataitaiina ai faatonutonufolau ai ia ia uiga o upu ma tulaga faapena i le tusi faatonu upu lenei lea la fuafua e faalauiloa i le Aso Toonai nei i le Maota o Samoa. E malaga mai ai la le Minisita o Aoga, ia ma le Ofisa o Aoga ma le aemaise le le Komesina o le Komisi o le Gagana Samoa a Samoa e malaga mai ai mo le faalauiloaina o le tusi lenei Tavai. A ua tele ia o ai e avanoa i le 10 taeao o le Aso Toonai nei, ia tatou auai ai i le taua o le tusi lenei. Ina ia laugatasia uma ai le uiga o upu. Manatua aso nei gagana ua tele ina tatou faa-Samoa upu papalagi. Malie lava. Ia, ae eseese ai lea o le faaleoga o le uiga o le upu. A o le tusi la lenei, lea o le a faalaugatasia uma ai ia uiga o ma faamatalaina uiga o upu Samoa. Ia, e, ma le tulaga i le faa-Peretaniaina, i le faaliliu i le Igilisi. O le taua lena o le tusi Tavai i le Aso Toonai nei. Ia. Talo atu i le tatou atunuu. O la e tatala lava le avanoa mo so o se tasi e fia auai. Ioe, o lo o tatala lava le avanoa i le atunuu. Ia. E auai i le faalauiloaina o le tusi. Le iloa pe te foi taugofie le Aso Toonai le, a. Ia, o la e fuafua i le iloa pe te laki e maua fua ai sau tusi. O ma le toeaiina e i ai lava le tu e laki, e i ai foi le tu e le laki. Ia, malo, faafetai tele lau Afioga i le Konesula mo le ta polokalame i lenei foi taeao fou mo le atunuu ma le maimoa ma le faafofoga mai. So o se vaega lava e fia malamalama atili ai, tusi folau, pepa fanau, ma vaega uma lava e tautua ai le Afioga i le Konesula ma lona ofisa, valaau ane i le 323 1012, 323 1012, a e valaau mai i fafo atu o Aukilani, ia ona faaaoga lea o le code number 09, 323 1012. Ia, ae faafetai i lau Afioga i le Konesula i lenei taeao, manuia faiva o lenei aso, Lulu. Ia, faafetai Tavai, polokalame ma le avanoa taua o le tatou Ofisa o le Konesula aua le tatou polokalame i taeao solulu uma. Ia manuia foi le feagai o le atunuu, tiute ma faiva. Ia aemaise lau susuga i le Aoao Tavai, Tai lava. faafetai mo lou avanoa. Ia lelei. Feiloai foi i lea vaiaso. Ia. Le alofa o le Atua faasoifua ia. Ia soifua ia, o le Afioga i le Konesula Afemata Lemalu Tofilau Poleselue Faapo ma le tatou polokalame o lenei taeao.